Telespetadores, ami hakarak halo koresaun ba notísia ne'ebé fó sai iha loron 21 liubá, ne'ebé hateten Banku Sentrál Timor-Leste konsidera UNTL hanesan instituisaun edukasionál ida durante ne'e aprende teoria de'it no la iha peskiza. Informasaun ne'ebé loos maka, Banku Sentrál ho UNTL halo akordu atu fasilita estudante Fakuldade Ekonomia iha UNTL halo estájiu. Tuirmai akompaña koresaun ne'ebé ami halo. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes hateten, Banku Sentrál sei fasilita formasaun liga ba setór ekonomia no finanseiru atu estudante sira hatene kona-ba realidade iha mundu. Tuir Helder Lopes, liuhusi akordu ne'e bele hafasil estudante sira husi UNTL, liuliu Fakuldade Ekonomia, atu halo estájiu iha Banku Sentrál. UNTL nu'udar instituisaun edukasionál, nia fó teoria de'it ba labarik sira. Entaun, ho kooperasaun ne'ebé ke ami halo, ami hakarak servisu hamutuk para oinsá atu halo peskiza hamutuk, oinsá atu hanesan partilla informasaun ba malu, liuliu hanesan mundu reál ne'ebé ke Banku Sentrál loroloron hasoru, oinsá atu partilla ba labarik sira para bele komplementa sira-nia teoria ho mundu reál ne'ebé ke iha, liuliu área ekonomia no finansas ninian, i depois mós bele kria oportunidade ba estudante sira aban-bainrua ke ita bele iha hakarak halo estájiu karik, se ami bele akomoda, ami bele akomoda sira. No mós iha programa balu ne'ebé ke dala ruma ita presiza halo advokasia hamutuk ba públiku, no mós ba entidade relevante sira, por ezemplu, atu promove inkluzaun finanseira, literasia finanseira, ita bele halo hamutuk. Reitór UNTL, João Soares Martins, hateten, ho akordu ne'ebé mak Banku Sentrál ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e asina ne'e, bele ajuda liután estudante no profesór sira atu halo peskiza di'ak liután iha área ekonomia no finanseiru. Iha akordu ne'e, iha buat barak maka UNTL ho Banku Sentrál sei halo servisu hamutuk, liuliu iha área ekonomia nian, bele halo peskiza hamutuk, bele haree ba kestaun ekonomia nasaun Timor-Leste nian. No mós ho área sira ne'ebé maka ligadu ho kestaun finanseira iha ba Banku Sentrál nian. Ne'ebé akordu di'ak permite interasaun entre komunidade akadémika UNTL, profesores, peskizadores, estudantes, ho Banku Sentrál, bele organiza hamutuk projetu peskiza, bele halo semináriu, konferénsia hamutuk, ou bele servisu hamutuk, kuandu prepara buat ruma ne'ebé maka ita hanesan importante ba área bankária nian, no mós ba área ekonomia em geral. Ne'ebé, akordu ne'e di'ak tebes. Daudaun ne'e Universidade Nasionál Timor Lorosa'e iha fakuldade 10. Lamberto da Silva, GMN.